Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji? Ine ndi DJ Fulezo Njanji. Ndiyankhe nkhani imeneyi pamene pakaye achakuakulu tinene kuti ku Malawi kulibe mgwirizano wina uliwonse, chifukwa akamona munthu wina wazuka, anthu aja ali ndi njala, amafunapo apezerepo makobidi. Mwina omenyera ufulu ena azuka kuti akapange zinthu zoti zipulumutse dziko lino, ena akumafuna kukapezako thandizo lawo kumene kuja. Tsopano anthu atopa kwambiri, anthu atopa chifukwa chimene amapitira kumene kuja, wina amabwera kupita kukachigumulako. Tiyerekeze apite aujeni a Boni Kalindo ndiye achezawo a Redson Munlo kuti akapange mademo kumene kuja. Pali anthu kumuziko oziwa, mukwaziwaso ulendo wachina Malata mmaziwa, ulendo wachina achina Beni mmaziwa zochitika zawo. Pamene amaziwa kuti apa ndiye tikadi apo apa ndiye choncho Malawi angapulumuke. Mwachisanzonso pologalamu imenenso ndibweresa madzulo ano, mwachisanzo zulo zimene zinachitika zija, anthu mukuvutika zikolo, palibe sogolo lina lililonse limene likupitako, koma mukumavala ma t-shirt kumene kuja kumakamenyana. Kodi ama president aja sazingoti ifeyo anthu akutikonda, akutimenyanirana ifeyo? Amalawi ife ndi anthu opepera kwambiri zochitika zathu, opusa. Kamanena kupusa ndiye mumvese pamenepo, ndikupepera kuti olo mwana zimene sangapange. Ndiyeno anthu omenyera ufulu apena amati i tiyeni tiyime kaye, chifukwa kupita pansi kuja anthu amaonapo mavuto kumachitika, kumangidwa konkuja, zambiri zimene zimafunika mmademo. Suti anthu amangopita kupita ku mademo kuja basi ngokapanga mademo aja opanda kuluzapo makobiri, amakhala makobiri ambiri fo zimene zimatengedwa pamene paja zija zinkula mawu zija zimafuna ndalama, ma security aja amafuna makobiri. Ndiyeno tikamanena kuti ndalama imasonkhedwa anthu amadya, iya, ndalama simadibwa. Koma chimene chimachitika pamene anthu aja anjala aja akaona kuti mademo akupita kokupya, zimene amapanga amabwera kuzasusana ndi makomoleda amene afuna kukapanga mademo akupya aja, cholinga choti iwo aja boma la apase makobiri m'malo mogwirizana ndi achinzawo. Mukuona ndiye ku Malawi kuti palibe chimene chingatukuka ata chimodzi, palibenso chingasinthe, chifukwa choti tokatoka ife anthu ife tikufuna kulemera, koma kulemerako tikumanamizira kumenyera ufulu. Mukuona kusiya kwasira anzanu amene abwerapo choyima pochoonadi kuti akumenyera ufulu. Komanso mademo, ndikumva papa zoti mademo sikuti akalimbane kuti akauza Chakwera kuti zinthu zokwatirana zimenezo, palibe sogolo lina lililonse limene lingathandiza Amalawi. Kumene kujako kunabedwa ndalama anthu 8 aja, mwinanso ndi pologalamu imene madzulo ano ndiyankhula ndibwera nayo ndithu. Kunabedwa ndalama umene kujako, katangale, anthu asata ana anatenga ana, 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 amapanga katangale ndi sata, anthu amene ajawo angosiyidwa kotero. Koma ife anthu omenyera ufulu nkhaniyi tikuiona kuti ndalama inapita. Kuchoka pamenepo amayi aja Chizuma aja palibe chipangire ni nkhani zawo zija pana kufika na lero. Khala ngati ntchito anachosedwa, koma ali mu ofesi akudya malipiro athu, misongo yathu. Mpaka na pano palibe chimene chikutani, chikuthandiza kumene kuja. Nkhani zimene zijazo, anthu omenyera ufulu, kuti tizizisata zimene zija, zikhala bwino. Muone kuti akangozuka, muone panopa zimene ndikuyankhulazo, chabwino, ungozuka anthu omenyera ufulu monga ngati achina Bon Kalindo, mwaona achina Malata abwera, a zimene akuyankhula iwowo, zinthu zopanda ntchito, mwakuti mwaku kukhwefula chonga choti apezepo chani, msuzi. Ndiye pena pake ma comrade omenyera ufulu weniweniwo akumakhala ndi chikayiko kuti koma zimene tikupanga ifezi anthu ena sizikuwakondweresa iti, tateni tikhale. Ndiye tikuona ngati anthu aja mwina adya chibanzi, koma sanadye chibanzi, koma akupangisa ndi anthu ena. Ife Amalawi ndi amene timakhala osagwirizana, chifukwa anthu amene aja amene timakhalira moyo ngati achina Malatawo afuna akapange meeting yawo, kupita kukagogoda kumene kujako, kwawuzanso kuti awa somenyera ufulu iyayi. Kodi ufuluwo umene azimenyera, omenyera boma kuti apase makobi? Kodi iwo ufulu, akamati omenyera ufulu, samamenyera anthu osauka? Mwachisanzo pano anamiwa awo adufuna tikapange zakuti angu akhazika pasi kuno kuli chete, koma kuti azuka achinzawo abwera ndi kumalemba zinthu zosalongosoka. Anthu ngati amene ajawo ndi amene timatibula aja, anthu ngati ati amene ajawo, chifukwa ndi amene, chifukwa kuyamba kutibulaku, musatibule kaye anthu amene akusokoneza mkatimo mboma, koma muyambe kutibula kaye anthu amene akumazitcha kuti ine munthu womenyera ufulu, pomwe munthu akuzimenyera mimba yake. Chifukwa munthu sungatheke kuti munthu wina akupasa ndalama, mukapase cheuje, munthu uja apezeke kuti ndalama ija akudya, iwe ndalama ija usakupeza yogayiridwa, ukamva ukhoza kusangalala? Sungasangalale iyayi. Koma chimene chikufunika, anthu amene ajawa kutibulidwa, chifukwa ungotibulidwa, ungolitibula bungwe limodzi, mabungwe enawo amene amapanga zinthu zopusa ngati zimenezo sangapange usiru umenewo, maona? Koma ife timangolekerera, ndi pamene timapanga support zimene zimaoneka zulo zija. Pena pena si audio ya Mr Boni Kalindo, ena akumayilemba. Ndaona ndithu leronso akumayilemba audio ya munthu oti watulutsa audio, munthu wina, Boni Kalindo watulutsa audio yake, iye akubwerapo kuzalemba a omenyera makadeti, andi munthu uja sanasiyeso kupanga zimenezo. Mukuganiza kuti zikolo likhoza kuyenda bwino? Dengati ngati anthu ngati amene aja amafuna kuatibula asiye zinthu zachibwana, bwezi ziko lathu lija likuyenda bwino. Amene timaliononga ziko lija ndi anthu omenyera ufulu, ndi anthu ambali ongoti basi akangopasidwa kathuta mbala, tapangani, mupange zakuti, ndikumabweresa zinthu zosalongosoka. Mukuona? Eyetu achakwako.